Czesław Miłosz Campo di Fiori. W Rzymie na campo di fiori kosze oliwek i cytryn, bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów. Różowe owoce morza sypią na stoje przekupnie, naręcza ciemnych winogron padają na puch brzoskwini. Tu na tym właśnie placu Spalono Giordana Bruna. Kat płomień stosu zażegnał w kole ciekawej gawiedzi. A ledwo płomień przygasnął, snów pełne były tawerny. Kosze oliwek i cytryn nieśli przekupnie na głowach. Wspomniałem Campo di Fiori w Warszawie przy Karuzeli. W pogodny wieczór wiosenny. Przy dźwiękach Skocznej muzyki. Salwy za murem getta głuszyła skoczna melodia, i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce. Łapali skrawki w powietrzu, jadący na karuzeli. Rozwiewał suknie dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących, o tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać. Tę ludzkość, która zostaje. Już biegli wychylać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn. Nieśli w wesołym gwarze I był już od nich odległy, Jakby minęły wieki, A oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze I ci ginący samotni, już zapomniani od świata Język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety Aż wszystko będzie legendą i wtedy po wielu latach na nowym campo di fiori bunt wznieci słowo poety.